Дыууын фӕндзӕм дыууын ӕхсӕзӕм майы сфӕлдыстадон лабораторийы порталы хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзӕн хиконд дзаумӕтты армукъа. Аразгӕ дӕр ӕй йе мном сфӕлдыстадон лаборатори кӕны. Ирон ӕрмдӕснытӕ дзы равдисдзысты, равӕрдзысты хи къухӕй конд национ уӕлӕдарӕс, хъуырылдаргӕ ӕмӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ, хиконд сапӕттӕ, иронау чи хъуырылдаргӕ Иронау чи дзура, ахӕм хъазӕнтӕ, быдхызынтӕ, хъӕдӕрмӕг ӕмӕ керамикӕйы конд нывӕфтыдтӕ. Армукъа хиконд феныны фадат уыдзӕн канд нӕ республикӕйы цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнтӕй ӕрбацӕуӕг адӕмы дӕр. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм сфӕлдыстадон лабораторийы портал цалдӕр азы размӕ кӕй равзӕрд. Цыбыр рӕстӕгмӕ йын бантыст бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ саразын. Сӕ ирддӕр ӕрмдӕсныты равдыст армукъа хиконд, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы йӕ сарӕзтой иуӕндӕсӕм хатт. Фӕстаг хатт армукъа адӕм бабӕрӕг кодтой ацы аз мартъийы мӕйы. Хиконд дзаумӕттӕ дзы равӕрдтой 25 ӕрмдӕсныйы.